Astungkara. Om Swastiastu. Nggih, sane mangkin ngiring mlajah nyurat lengkara antuk aksara Bali. Napi nika lengkara? Kalimat. Kalimat. Kalimat kapertama nggih punika. Nah, Dayang, Devi, napi kalimat kapertama nika? Ada. Ada koné katuturan satua. Ada. Koné. Koné. Katuturan. Katuturan satua. Nah, yéning nyurat kruna ada. Ada, yéning nyurat kruna ada. Coba magilir niki, sabilang kruna Pak Guru tunjuk, alit-alité ngorahang kruna napi sané kasurat. Memang, yéning nyurat kruna ada. Aksara napi kasurat? Aksara A. A. Kita gini apa nih? A. Aksara Da. Aksara Da. Ya. Yéning nyurat kruna koné, Restu. Koné, ku. Koné. Nggih. Panganggé napi yang anggén pang K masuara ku. Ta. Taléng. Taléng. Berikut. K, aksara K. Penutup napi adané? Te. Tedong. Nggih. Nah, né. Yén nyurat né. Atau géser ke Dipia, Dipia, Dipia. Né. Taléng. Nah, né. Ikoné. Nah, mangkin katuturin. Katuturan. Ada katuturan satua. Katuturan. Ka. Devi. Aksara K. Aksara K. Aksara Ta. Aksara Ta. Masuku. Masuku. Aksara Ta. Aksara Ta. Misi suku. Masuku. Aksara Ra. Aksara Ra. Gantungan na. Don gantungan na. Ané diurenin na mara magantungan. Atau gempelan. Nah, aksara na, na biasa. Tanti na biasa. Ada-ada. Mangkin. Tan madaging ada-ada. Kenapa tan madaging ada-ada? Karena wénten kruna kari di duriné. Ira, nyurat satua. Aksara napi wénten? Aksara Sa. Aksara Sa. Karena niki katuturan di mukané. Wénten kruna katuturan. Nika sané maganti dados sapi. Wénten katuturana. Sabar, sabar. Katuturan. Gempelan, nika. Iya, gempelan, gempelan sa. Gempelan sa. Suka. Pi. Sabar. Lanjut, nih. Sabar. Tu, ta. Ta. Pakai. Nggih. Suku. Ton suku. Suku. UA, ingat pelajarané, pangangge. UA. Ada suara nika. Suku kembung. Suku kembung, nggih. Nggih. Ada katuturan, ada koné katuturan satua. Pak, empasé, Pak, ini nomor Nah, mungkin, mungkin. Sik, sik. Ini nomor 2. Nomor 2 mungkin. Napi krunané? Ning? Napi krunané nomor 2? Satua. Satua i empas lo muani. Nah, satuané, itu nih. Satua. Satuané. Ya, satua. Satua gitu orang. Oh, satua, Pak. Satua i empas luh muani. Satua i empas luh muani. Muani. Dua i empas luh muani. Yéning nyurat satua, satua, niki nomor dua di dua nggih. Satua i empas luh muani. Satua. Ini nyurat satua, aksara napi? Sa. Sa. A, ta. Ta. Pakai suku kembung. Iya, iya. Kembung. Nyurat i, Letisia. Aksara napi nyurat i? Aksara A. Betul? Ané duur nika? Bédané. Ulu, nggih. I. Dan. Empas. Dik. Empas. Aksara napi? Aksara. Aksara napi? A. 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 Aksara e utawi a nika pang e. Suarané napi sinan? Apa? Ulu. Cicak. Pepat. Oh, pepat. Betul nika. Aksara napi, Krisna? Ma. Ma. Gémpélan pa. Gémpélan pa. Aksara sa. Aksara sa. Gantungan. Bunga mungkin. Luh. Aduh. Gantungan lah, nah. Mana tuh, Hero? Jadi, suku, sukuné di betén gantungan lah. Nggih. Nah, bisa, nggih. Betul? Ma. Betul? Muani, U A, kan? Yén wénten aksara, huruf U dan A berurutan, nika nganggén suku kembung. Nah, cara satua niki nggih. Kembung anggon muani. Nika. Nah. Nggih. Ampun. Mula, Pak, bentar. Wénten yang takon? Ah, yén ten sambil nglanturang kruna-kruna ané di beténé, ngiring buku nomor aduk sama. Om Santi, Santi, Santi.